Mwadzuka bwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa koma poyamba nayi mitu yake. Mayeso a Standard 8 komanso JCE atuluka. Chipani cha MCP chati nchokonzeka kuchita mgwirizano ndi zipani zina za ndale pa chisankho cha 2025. Monkhani zina bungwe la MEC lati Malawi asade nkhawa ndi makina atsopano omwe agwiritse ntchito polemba mkaundula anthu omwe adzavoti chaka chamawa. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire. Unduna wa zamaphunziro pamodzi ndi bungwe loona za mayeso la MANEB atulutsa zotsatira za mayeso a JCE komanso Standard 8. Mkulu wa bungwe la MANEB a Dorothy Nampota wati mwa ophunzira 668 omwe adalemba mayeso a Standard 8, 8,217 ndi omwe akhonza, pomwe mwa ana 154,504 omwe adalemba mayeso a Form 2, 2,110 ndi omwe apambana. Kupitirani nkhani zathu, chipani cha MCP chati nchokonzeka kuchita mgwirizano ndi zipani zina za ndale pa chisankho cha mchaka cha 2025, koma zipanizo zikuyeneka kudzavomereza Lazarus Chakwera ngati mtsogoleri wawo. Mneneri wa chipanichi a Jesse Kabwira ndi yemwe wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Ngakhale chipanichi chatero maubale a zipani omwe anapanga zaka zapita makamaka ambiri makamaka atha. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Chipani cha Malawi Congress chati chifotokoza mtsogolomo zokhudza ndalama zomwe chipani chinagwiritsa ntchito pa msonkhano wake waukulu waposachedwa pa mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani mchipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira ati chipani ichi chilinso ndi kuthekera kupeza mavoto oposatheka pachokha opanda mgwirizano uliwonse ndi zipani zina. Mwazina Kabwira ati chipani chawo chayamba kufotokozera ndondomeko za chitukuko zomwe chipani ichi chakonza pokopa anthu. Ifeyo pamene tili pano ndife wokonzeka kugwira ntchito ndi aliyense amene akudziwa kuti ife wotsogolera tiketi ya Malawi Congress Party ndipo tikuyima Malawi Congress Party patokha de Achakwera monga mtsogoleri wathu ndi tikati kuyima pa MP ndipo whatever. Ngati akumvetsa zimenezozo ndikumvanso kuti ife ndi amene tikufuna tibweretse kusintha mu moyo wa munthu, ndipo tikuyika patsogolo munthu wakumudzi, tikuyika patsogolo achinyamata, koma titsindike pano sife amasiye. Ngati kulibe amene ali ndi masomphenya amene tikunena apapa ndife okonzeka kutibula chinthu ichi tokha. Oyankhulapo pa nkhani za ndale a George Phiri ati palibe chipani chomwe chingawine pachokha pa masankho a 2025. Alimena m'maboma a Thyolo ndi Mulanje ayamikira upangiri omwe apeza maka mu njira za ulimi zamakono zomwe akuti zawapangitsa kukhala ndi chakudya chokwanira. Mabungwe a Christian Aid in Relief and Development CARD, Periam Malawi ndi ena ndi omwe akhala kuphunzitsa alimiwa. Dani Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamene dziko lino likukumana ndi mavuto ochuluka kamba kakusintha kwa nyengo, kutsatira njira zamakono pa ulimi ndi njira imodzi yopulumutsira alimiwa. Kamba kavuto la ng'amba komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi, alimi ambiri mdziko muno ali manja mkhosi. Koma alimi ena oposa 80 kumadera akumidzi m'maboma a Thyolo ndi Mulanje tsopano akusimba lokoma. Iwowa ati akupeza phindu lochuluka pa ulimi chifukwa akutha kupanga okha mankhwala ophera tizilombo komanso manyowa. Izitu zikutsatira upangiri ochokera ku bungwe la Pelam Malawi ndi mabungwe ena. Ngati mulimi umakhala kuti zambiri sumazipeza, umakhala munthu ofoka kumbali ya zachuma. Komano pamene nangophunzira ulimi ndikumaona ngati ndiokhweka kumbali yanga zimakwane 40 ndikumalowesa kumunda ndame yochepa munthu ngati ndame yambiri. Ndimavutika maka kumbali ya zipaso. Ndimayenera nthochi ndikagule, kaya ndi mango ndikagule, gwafa ndikagule. Pamene pajapo ine ndapindula. Bungwe la Pelam Malawi, Christian Aid in Relief and Development CARD ndiwo asintha miyoyo ya alimiwa ndi upangiri wa ulimi wakasakaniza. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Pelam, Nozgenji Vilima, wadandaula ndi kuchepa kwa chidwi cha achinyamata ndi amayi pa ulimiwu.
alimi amene ali achichepere sakupanga nawo kwambiri ulimi umene uwu, ambiri akumapezeka kuti mwina afuna apite kutauni kumaganyu, koma pamene komwe kuchokera chakudya ndi kumudzi kuno. Alimiwa anaphunzitsidwanso kukolola madzi a mvula ndi kupanga mphamvu ya gasi kuchokera ku ndowe. Mabungwe a Pela mu Malawi ndi khadi mogwirizana ndi Civil Society Network in Climate Change, Alliance for Food Sovereignty in Africa komanso bungwe la Trocare anakayendera minda ya Chitsanzoyi ngati mbali imodzi ya chionetsero cha zaulimi wakasinthasintha cha National Agroecology mchingelezi. Bungwe la alimi la fodya la Tobacco Commission lapempha alimi kuti azule mitengo ya fodya m'minda yawo ndi cholinga chopewa matenda ena pomwe akulima fodya wina chaka chino. Malinga ndi bungweli, kuchotsa mitengo ya fodya kumathandizanso nthaka kukhala yabwino komanso ya michere yofunika. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mneneri wa Tobacco Commission a Theophilus Chigwenembe anayankhula izi pomwe atolankhani anakayendera minda imene alimi adalimako mbewu ya fodya m'boma la Nzimba. Achigwenembe anena kuti nzokhumudwitsa kunena kuti alimi ena sakumazula mitengo ya fodya m'minda imene adakolola, ngakhale alangiza zaulimi akhala kuwauza kutero. Pali ena ndithu tinaonanso minda ina kumene mitengoyo ikuoneka kuti sinachotsedwebe. Komano ife ngati Tobacco Commission tifuna kuwalimbikitsa alimi kuti asamadikirenso nthawi yayitali, akangokolola fodya wawo nthawi yomweyo achotse mitengo, azule mitengo ya fodya. Mmodzi mwa alimi a Anephiri kuchokera ku Erangeni kwa mfumu yaikulu Mthwalo m'boma la Nzimba anati iwowa adazula mitengo ya fodya munda wawo wa hekitala imodzi omwe adakolola mabelo kwana 28 a fodya chaka chino. Aphiri anayamika boma kamba ka mitengo ya fodya ya chaka chino, ndipo anena kuti ndalama zomwe akolola phindu lake ayika mbizinesi yawo yomwe ni ya grosale. Wandithandiza ndithu chifukwa at least ndawonjezeramo tungatundu grosale mwanga chifukwa cha fodya mmene ndagulisiramo ndawonjezeramo ndithu. Pakadali pano a Tobacco Commission akuti ayesetsabe kunena kuti makampani ogula fodya achuluke chaka chamawa ndi cholinga china kuti mitengo ya fodya idzakhale yopikisana ndi kukwera. Malingana ndi a HL Tobacco, pofika sabata yatha nkuona kuti dziko la Malawi litapeza ndalama zokwana $395.31 million ku fodya wa makilogalamu okwana 132.8 million, ndipo fodya wambiri adamugula pa mitengo ya $2.95 pa kilogalamu. Konsolo ya Nkhata Bay yatentha makoka otalika makilomita 60 omwe akuti anali owononga komanso osavomerezeka. Aka nkachiwiri kuti bomali lichite izi mzaka zitatu. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula atamaliza kuwononga mokondewa, bwanamkubwa wa boma la Nkhata Bay a Rogers Newa anati malamulo amawalola kutero. Anewa anati pa nyanja ya Malawi pali zipangizo zambiri zimene zosavomerezedwa zimene asozi akugwiritsa ntchito kuphera nsomba. Komabe zinadziwika kuti boma la Nkhata Bay silipeza ndalama zokwanira kupyolera ku misonkho imene amayenera kudula kwa asozi. Atikamba kuti ali ndi maboti ochepa olondera pa nyanjayi. Konsoloyi imayenera zipeza ndalama zosachepera 14 miliyoni kwacha pa chaka chilichonse kupyolera ku misonkhoyi. Zidazo zoyendera pa nyanja ndi zosakwanira. Komanso kuphatikizapo apo mponera kuti asozi acha amakhala anthu olusa kwambiri. Samafuna kuti mwina tiafikire kuti apereke misonkho yosiyanasiyana. Ndiye noti maina kuti mwina tipange hire a polisi anzathu kuti atsagane nafe ngati woyang'anira nthambi ya fisheries, kotero kuti ndalama zina zapadera kuti nthawi ina iliyonse tikufuna tipite pa nyanja tiyena kuti tiyende ndi polisi fwa amatha kupanga chipongwe asodzi aja. Ripo Africa ndi limodzi mwa mabungwe amene anathandiza pa ntchitoyi, ndipo malinga ndi mkulu wa bungweli a Force Ngwira, iwo amagwira ntchito limodzi ndi nthambi yoona za nsomba ku Nkhata Bay. Ife udindo wathu ngati organization yakunja ndikuthandizira boma kuti likwanirise masomphenya ake. So mu nkhani ya zida zimene zikuotchedwa lero, udindo wathu nali wothandiza anzathu a fisheries kuti akhale ndi mafuta azungulire kulanda zida komanso apange empower anthu akumuzi ma BVC kuti athandizire kulanda zida. Udindo wathu waukulu unali umenewo.
ena amene anathandizapo pa ntchitoyi ndi apolisi komanso makomiti ya kumidzi amene alipo okwana 140 m'boma la Nkatabe. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi komanso chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yavomereza zakufunika kuonjezera ndalama zimene anthu amalandira kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo. Asendeza anena izi pomwe aphungu a ku nyumba ya malamulo amayendera anthu opindula ndi ndondomekoyi m'boma la Kasungu. Pakadali pano munthu aliyense opindula ndi ndondomekoyi amalandira pafupifupi 18,000 kwacha pa mwezi. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Asendeza anati ndikofunika kuwunikira kuti ndalamazi zikwere potengera kwera kwa mitengo ya katundu osiyanasiyana. Iwo anatsindika kuti boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu amene akupindula ndi ndondomekoyi akuchoka mu nsinga za umphawi. Inde tikhoza kunena kuti ndalamayi ndi anthu akhoza kudandaula kuti ndiyosakwana, koma kwa nzeru ndalama yomweyi akutha kugula ziweto, ndalama yomweyi atha kupititsa mwana ku sukulu. Koma chachikulu chimene anthu adziwe nchakuti akalandira ndalama iji ayigwiritse ntchito moyenerera. Wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona ndondomeko ndi momwe ntchito za boma zikuyendera Noel Lipipa anatsindika kuti kuwunikira ndalama zimene anthu amalandira kudzera mu ndondomekoyi kungathandize kuti dziko lino lidzakwaniritse masomphenya ake othetsa umphawi. Cholinga cha boma nchonena kuti ndalamayi ifikire paliponse, pasakhalenso kuvuta kwina kulikonse pa munthu akafuna kuyipeza ndalamayi, chifukwa olo ili yochepa zikuonekanso kuti anthu kuti ayilandire akumavutikira. Mmodzi wa anthu opindula ndi ndondomekoyi m'boma la Kasungu Amemole Chinguwo anapempha boma kuti lifulumize kuwunika ganizo lowonjezera ndalamazi ponena kuti akadakonda ndalamazi zikadafika pa 100,000 kwacha pa mwezi. Mabanja oposa 325,000 ndi amene akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo m'dziko muno. Bungwe loyendesa chisankho m'dziko muno la MEC lauza Malawi kuti makina atsopano otchedwa Elections Management Devices omwe agwiritsidwe ntchito polemba anthu mkaundula omwe adzavote mchaka cha 2025 ndi otetezeka. Mkulu wa bungweli a Justice Annabel Ntalimanja wayankhula izi lachisanu pamene amakhazikitsa makina awa kuwaziwitsa otenga nawo mbali kuphatikizapo atolankhani. Ntalimanja adayankhula ndi mtolankhani wathu Esnat Tembo. Tinali ndi mkumano timakumana ndi ma development partners komanso ma CSOs ndi aku media amene timagwira nawo ntchito. Cholinga cha mkumanowo kunali kuti tionetsere kuti kodi kalembera wa voters ayenda bwanji, komanso kuti tifotokozere kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lagula machine atsopano amene tikuwatcha kuti ma election management devices amene tidagwiritse ntchito kuchoka pano kukafika kuvota ku 2025. Pasakhale chikayiko kuti anthu ena kesi akatha kuvota chifukwa kumalo kumene ali ndi kutali. Ngati takhazikitsa center tikafika, komanso anzathu amene ali ndi maulumali tiyesetsa kuti tikhazikitse njira zoti nawonso tithe kuwathandiza azathe kufika ndi kulembetsa mkaundula wa voti komanso azathe kuvota nawo. Ndipo mmodzi mwa omwe adali nawo pa mkumanowu Amagi Banda adayamikira bungweli popanga chiganizo choyamba kugwiritsa ntchito makinawa chifukwa pano anthu ali mu nyengo ya makono. Abanda adati bungweli lionetsetsa kuti anthu makamaka lionetsetse kuti anthu adziwa za ndondomeko yatsopanoyi. Iwo akufotokoza. Meki anafotokoza bwinobwino kuti mashina amene ajazigwiritsidwa ntchito motani, ndikuona kuti zinathandiza kuti anthu amvesese kuti kodi mashina amene achati chani, chifukwa ndikukhulupirira kuti anthu amakhala ndi maganizo osiyanasiyana. Nde anafotokoza bwinobwino mmene azigwirira ntchito. Nde china chimene nangochiona nchoti mwina nchongofuna kuti anthu ambiri afotokozeredwe bwinobwino kuti kodi mashina amene wandichani azigwirira ntchito bwanji ndipo information ya anthu isamalidwa motani. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupasirani nkhanizi zikatha izi. Is this good? Good? Blue Band's the best. Only Blue Band uses premium canola oil that is locally sourced. It
contains omega-3 and 6 for growth and development, vitamin D for strong bones, vitamin A for good eyesight. Plus, it's delicious. Can I help you, ma'am? Smart choice of goodness for your child. Blue Band. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Tatu boma lati sukulu zimene zikumangidwa pansi pa ndondomeko ya Secondary Education Expansion for Development SEED zachulukitsa chiwerengero cha ana opita ku secondary school za boma mdziko muno. Mkulu na zamaphunziro ku secondary ku nduna wa zamaphunziro a Florida Banda ndi omwe anena izi lachisanu pa sukulu yoyendera ya Chiputu ku Dzalanyama mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Simpokolwe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Banda, mbuyo chiwerengero cha ana opita ku secondary chinali 37 pa ana 100 aliwonse, ndipo mzaka za 2023 ndi 2024 chiwerengerochi chinafika pa 40.6 pa ana 100 aliwonse. Pakali pano sukulu zomangidwa pansi pa ndondomeko ya SEED zakwana 69, ndipo pomafika Disemba chaka chino sukulu zina zokwana 20 zikhala zitamalizidwanso. Tikhozonena kuti project imeneyi yathandizira kuti tichulukitse chiwerengero cha ophunzira amene akusankhidwa kuchokera ku primary school kupita msukulu zathu za secondary zimene zili za boma. Boma la America mogwirizana ndi boma la Malawi akumanga sukuluzi ndi cholinga chokweza maphunziro mdziko muno. Grace Clement ndi ophunzira wa form 2 pa sukulu ya Chiputu, ndipo wati kumangidwa kwa sukuluyi kuthandiza kuchepetsa mtunda wa pafupifupi makilomita 10 omwe iye komanso ophunzira anzake amayenda popita ku sukulu. Haine timayenda mtunda wa utaliyo timakapeza zathu mwina mwake alowa kale mklasi ndimapeza kuti aphunzira kale zambiri. Ife nthawi imeneyo ndikuti zimene aphunzirewozo sitimaphunzira nawo, ndiye pano pani losangalala kuti mmene ndabwera pafupi msukulu timaphunzira nawo china chilichonse. Malingana ndi mkulu wa USAID ku Malawi kuno a Pamela Fessenden, boma la America limanga komanso kupereka sukulu 89 m'Malawi muno ndi kumanganso zipinda zophunziriramo zokwana 96 m'masukulu amene muli ana ochuluka. Bungwe la Leap Africa lati ndikofunika kulimbikitsa chinyamata mu dera la Africa pa ntchito za chitukuko ngati mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya a Sustainable Development Goals mchingelezi.
mkulu wa bungweli Akehinde Ayeni wanena izi pamene aphunzitsi a m'maiko asanu a mu Africa amene amachita maphunziro awo anapita kukakonza zipangizo zina zomangamanga pa sukulu ya sekondari ya Blantyre. Selina Tambola ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Ayeni, bungweli lachita izi pofuna kulimbikitsa chinyamata pa chitukuko cha mdera la Africa ngati mbali imodzi yokumbukira tsiku la chinyamata pa chitukuko la Youth Day of Service mchingelezi. Ntchitoyi ikulingana ndi tsiku lokumbukira chinyamata pa dziko lonse lapansi limene limachitika pa 12 August. What we are doing today is to provide support infrastructure on the premise. Malingana ndi Ayeni, kwa nthawi yaitali ana olumala pa sukulu ya sekondari ya Blantyre akhala akulephera kufikira zipinda zogona komanso zophunzirira chifukwa chosowa njira zodutsira njinga zimene amagwiritsa ntchito. Pogwirizana ndi Ayeni, mmodzi mwa aphunzitsi pa sukuluyi Bridget Muhamedi ati thandizoli lafika mu nthawi yake. Alip Africa anaganiza kuti abwere pano azagwire ntchito imeneyi. Chifukwa china nchonera kuti panopa tili ndi ana ena osaona, tili ndi ana amene amayenda pa wheelchair. Skulu monga mukudziwa kuti Blantyre Secondary School inamangidwa 1940. Ma structures ambiri sali user friendly. Ndiyo tinasankha kuti apange njira zoti ana amene ali ndi ulumali amayenda pa wheelchair athe kumadutsa ndi kumafikira malo amene anzawo ena onse amatha kufikira. Bungwe la Leap Africa lati lachita izi ndi thandizo la bungwe la Dow limene lapereka $50,000 United States dollars kuti zithandizire ntchito ngati izi m'maiko asanu omwe bungweli likugwira mu ntchito zake. Ngati njira imodzi yothandizira ntchito yoteteza chilengedwe mdziko muno, kampani ya Total Energies ikukhazikitsa malo ogulitsirapo gas ophikira otchedwa liquefied petroleum gas mchingerezi m'mizinda ya Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu. Poyankhula pamwambo okhazikitsa malowa ku Blantyre, mkulu wa kampaniyi Aluwani Nyasulu anati malowa athandizira kuti anthu azitha kufikira gasiyo mosavuta. Iwo atinso izi zithandiza kuti anthu achepetse kugwiritsa ntchito nkhuni ndi makala zomwe zikuononga chilengedwe. Okay, chimene chochitika msiku la lero nchonena kuti ku Total Energies panopo timati ndife amati brand yo kutanthauza kunena kuti tikufuna kugwiritsa ntchito ma energy sources ambiri. Poyamba mwina mmatiziwa ngati ongogulitsa maoyero ndi mafuta, kwa panopo we are diversifying from that. Ndekuti LPG ngati zophikira izi nazo panopo ni mbali yathu imene tikuyenda kutengapo mbali. Choyamba chona business iliyonse mmapitapo kuti mukapange phindu, koma cholinga chenicheni ize kuti tikakwanise nawo za 2063 agenda. Mu 2063 agenda muli sustainable development. Nde imeneyo ni nkhani yayikulu imene amalawi aliyense akuyenda kutengapo mbali. Tikateteza nkhalango zathu ndekuti china chilichonse chizakhala chabwino. Ndekuti mibado ni mibado yakusogolo imene ikubwerayo izakhala ndithu ni nthawi yabwino. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Afrox yomwe ndi mmodzi mwa kampani zomwe zikugwira limodzi ntchitoyi a John Kaitano wati kuteteza chilengedwe ndi udindo wa aliyense, choncho pakufunika kugwirana manja. Mgwirizano wathu wapakati pa Afrox ndi Toto ndi mgwirizano wokuti kumbali ya Afrox masales achulukira komanso ngati boma bungwe la mmera likulimbikitsa kugwiritsa ntchito gas wa LPG so that chilengedwe chathu chisawonongeke. Ndikudziwa for example taonako pyramidi kalekale linali lowirira kwambiri pano kuyera tsiku ndi tsiku anthu akuotcha makala. Nawo tikalimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito this clean energy LPG ndekuti nkhalango zathu pang'ono zizibwerera. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Mayeso a Standard 8 komanso JCE atuluka. Chipani cha MCP chati nchokonzeka kuchita mgwirizano ndi zipani zina za ndale pa chisankho cha 2025. Munkhani zina bungwe la MEC lati amalawi asade nkhawa ndi makina atsopano omwe agwiritsidwe ntchito polemba mkaundula
anthu omwe adzavote chaka chammawa. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a intaneti pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wopambana.